Sayarbook чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Sayarbook. Эгерде сахам сире. Эхиги сахана цыналны көрдүрөр эхтенере кампания телевидениетигер өркөнө иген билини тургутер бирини көрөт. Ону мен ытайчы Георгий Белоусов бу часын сата эхинин бирге болор бүттөн. Олугун ден үрөбүн ван жолланабын. Анан же күндү доттор бу часка бары же кергенден кё экранга тенигер бары мустангыт же өркөнө бирини көрүн. Бала куну кутун урушкагатын ылыргытын умнуман баягы сөбүлөйбүт итлергитин сурунан кеби якырынча. Бар кахан эмит Tuamit berahinya kadu, tuamit kersihuga do uitangit, barjong utun, doktor utun, sahut wakutun, yurdi wakutun, siap. Jatun, bihigi erikune biri bit sama cugas dora. Semi Andreevich Navgoroda fatnan ayar nasionalne kiniga kehata bodar. Bili terde kiniga bodaran emi umnuman, ogolar butugar, bilingetten kinigene ahtar yurading, one bayat emi ilen kemitir kinigene ahar bolung. Siap, otun Өркен өйге бұ бұйылғы саңа айыр сезонға өттін әмие финалистер бар бұл оқтыра. Оны өттін сас телевизионы сезон бүтіуіте әмие финал бұл оға. Оның әмие ұлыққан қарчы суыма хенде кирсияқтары тұрдаға. Үшігей кейі бейтін өйтінен білетінен әмие қарчыланары тоқ қоғанна болу бұл біленге маңны күрімчік кәміне. Сәбтетін мен доғаттар бұны өрекеді білсейінлері бін өтті күнді доғаттар. Жәтті бұ күнлерге әйгі сақабы телевидентін бары берілерін олығын көрір бұл ұқтақыт, олар әрі сама өттін көтіппәкі көрір. Жә түгенгіт кейі тоғыз часкені бұл ұқтақ, олы бәтір сақалы сериалары жә болы тұралар, онан жә бары ұлықанлығын, кемнерге дана сарт айымнетінен мен таптыр спутнигімген олыз үшігей сериал көсте тұрар. Бұл сериал геройдары бияқа қытта кәлілер. Ол күдік өттен жері Владимир Ахлопков, үйінер көліне театрын директері, онына артыға тұтасын тұя бұлықтын, онына жа кенеттігір Ира Попова Урбанет. Жәбігі болағына жа кейінеғі Бұ сериалға ұбайды балығы наға шөндік аңнюғды. Әпті. Жиняқ кейі олы итен қайарғында. Оғынан бары онда ұппыт. Жиняқты. Ағамын кейі соғы үйон. Әйгі жиняқты бүгітір әбіттір әбіттір әбіттір. Аңнуға. Оның жа қайда қайбіттір аңнюргүтір үші әкінчік олығын тепчігі хос бұл Қадар қолуыр ән балдығыр сүйін ағар күрдік, ән ұбайгыр сүйін ағар күрдік бар бұл қайта. Оның тұға баттын, бейгетер әбеттер боламыз толыған ғырақан ұғы, аттын бұл бәбет... Бәбетін күстуйда ғабыт деп күрдік. Ол бар аскейіне бетті, ол бар әңгігер, бәбет ұлық күрдігер дәтті хинмайгын ағар олар өте. Жәғамы жүктеті ол бар, жәғегінде де бұл қайда кастингіл аларғар икенгітін тәңге көрімін бұттарып деп олар. Ота Ира Урбани деп екен, бейінімен қадар олық артыс үріқтаға еділақ кейі өлдік күнде. Жә ұбайын білдер, олық ені Шепкин атынан үлдікі үшілішіні Москва бітер біткейі. Театр көхінді күлелеті өсе білген театр директоры болды. Оттынен бұл жіңер, олы жіңдегі әмі артыс тенейін көрөбінде? Оттын мен артыс еділақпын, артыс өріқтақпын. Оны бәмі де бінен өлі әбәккебін бұл Урбани дұбырдағым де. Олын әмі көмілі өрі біте жүтігер үйерағын әйеқа. Сөп, оныттын Ахлопков, олы тәң күсір Испанин Ахлопкова дейінде? Ахлопковтар болақ Ахлоковтар дейінде бүйкір өші білетірін бағар бітір олығы, қайы ұлыста ғынжар Ахлоковтар еге? Бүйе білілер біт? Білеттен. Білеттен тұрды. Жүйге. Жәу ұнатын сериал туыны бәяқ хана атын қайда жүк өсті тұрар, жөн әйеқі үлігатегерін ұйтылал кепселілері болу деже. Аға. Бәп бағы болады.
Kine ne kabut bunu kabut tetuspa serialleri ne ustan ki hay canlar her geçsin karabiri beppa gaye anton canlar onu mani yitallar işte ki çıktı işte halkı çok bol bu da yendi onu kihi bartın netiyem bakar bak hem bir bitehger geri intrigalar ketehilak boların kurduk bartın kepsevek ki ata kalabara min çok bol bütün bilbepti tüm ger mi ya kepsevek aktarabiliyim serialı karabiri min hantirehine barda ehbili beyat arı olur gider okulda kadar bulak etti. Ota halgı bütün manlık ayımını kartını bu taksiyonun bilin körer gider bulak etti. Şey bunu tahana tepede rejissör Елена Эверстена. Наха шүгөй. Аталан нах режиссер кини бу нинемие олох ген олох ген. Вонна аспыта аспытам тана ген. Чубай сериал. Аха эти. Э хуа ише кими кини устубута аспыта аспытам тана Марина Платонова оттын ким сүлүхүннәк тапта. Елена Эверстена. Инне көннөр юкта. Hep de var. Çe, bilim git. Bilim git. Bilim git, çe çügey. Çe, bundan cere, onu bırakıldın bile at? Bilin. Bile at. Çe, çatın bir yeme bitin bırakıp put. 15 litiga bardın çöpke pite dağına ürün kümüş. Metel, kuhu kümüş metel alağın. Bilim bulağına, bronze metel, çöpçük eğitiler, 5 eğitiler var. Onu hep kipite dağın. Çe, bastık eğitiler bit. Barda. Bugün kündüğü kreşer bir eşit ögülü tanıttabın. Bugün 6-7 güne, 2-3 sülbek kesil. Bugün barı ettin Bilyan Urar Buluhtağıt, doydu prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin törebi güne. Setti on sahın tortom taçıtı olla. Ondan ki ağır delen turamıt, bastıkı yitip etkin yağası hınna yitip olla. Söpçere, Rusya prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin törebi korata. Gere. Ola biter ki ne 1932 yılı akı törebi bulanı, ne yakınca korat ne tiyakta akı. Moskva, Sankt-Peterburg, Vladivostok, Lensk. Ленской бол батах. Ленской бол батах. Владивосток эме бол батах. Москва до Санкт-Петербург ты болары болы, да? Санкт-Петербург, дейсаны бол. Б. Эхеха икки көмі бар ісі. Бергіт бейін-бейін ден, Bilgi pulağına tirak kömedi. Ontaray Moskva pulağına? Ok, Sankt-Peterburg'a bile tuğukka, Sapçak'a kömeli her gibi. Tuğunan ülkeni Sankt-Peterburg tuğur, meriyetigar bile bitedi. Onun şevirine stalitse Sankt-Peterburg pulu. Onun B epeydi talık. De. Ota Lens sen olok anyak da batı geçildi. Lens sen ilah gibi de gendi. Bağır bir Lens kem olu ki. Дәрет таған еді. Қачаны Ленске еді. Әттен Санкт-Петербург болан сәп, потому что бұл новостыға көрдер біттер еді. Санкт-Петербургға түрәуі күніге Санкт-Петербургға кәл біттен, түрәуі дүдетер кәл біттен. Сәп, оның әйге құры үйгіт Санкт-Петербург. Санкт-Петербург жәк көрі ұқтайын, оны бігі президентің төхі білері еп біттей. Сәп, құры үйбағалысты. Москва болан тақарды. Бір балыла баты бұтті. Молодеста дейді, Анатолий Сапчақ деген әп кеттіңе. Аңыз жақшы кеджік, онына үліде хірттаға дейді Сапчаққа, дейді әп кеттің. Икі сейті бітер керебіт, аны доғыттар, харсын алтынни ақсыз күнігер сақабыт телевидентін күне. Онын бары коллегалар бұн, сақа телевидентін үлхеттерін, беге бетері әннәт бітін, Оны білден тұры бігі көрі айтшылер бітін, Исрапиеттен бұл келен ехер бірағынек бұдынан сақабы телевинетін 5-9 сағынан Исрапиеттен аға телевинеттен. Әйіл бияға жа үйлі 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 үй Şuradan tereyine yiğit oldu. Karakatıya göre oldu, onu biri var mı? Aha. Şöyle bir biri var ete. Kukulalar vardır ete. Kukulalar, aha. Bit bit. Ece bit sahu. Aha. Tugut bol batak. Darabaları ne valor? Tuk beremi bol batak. Kovak evetler ehe buldun. Tugut bol batak atı diye? Tugut bol batak. Böre eme bol batak. Aray sağıl böre en bol batır bu. Sağılak böre de. O kadar böre bol batak ındı diye. İli bunu oğu böre şen.
Жагандар бу аа бравалларын күндө. Брамзага тибеппит. Тактар. Путин нар гырхан ыйтып улар деде. Яха. Тух. Курдугай дий. Курдук быгылагат да. Кубагат эн кугахтан дийинде. Бүнү дебеппин. Ана да мен яха көмө бар. Ана да көрөрүн, тоонарын. Тух, аток көмө битер лабып бат. Ота яхашы хуялай 13 ыйтып бар. Ыгырган ыйтып керек. Ана көмө ни тухат. Антан билген сен хаң астак битене. Тухата ок болан такары мен. Атын эхе жакка бет. Эхе дийит да. Тугут бол бата. Дөрөмө бол бата. Кубак абитер эхе. Кандар кубак холорун эхе дийкка. Да? Эмие бу. Так, чере чотур эхе дийит. Эхе дийит. Эмие бу дийит. Чере ылбыт биги огран баран. Ира Çepte hapiyetler kuruk bıga bağlar diye mi bol batak? Ata ha, bile bine. Anu kovakta kulağa kuruk tura hajar bol batak hem ya. Sıpıt bulu nimi hep. Sıpıt hajar bulu nimi hep. Ebala bunu koroya hajarı tarafı böyle ortak olak. Çepte bu ılıbıt. Ehegi onun beyeçe diyen ehe diye tekit. Böyle kıcık bol batak. Böyle otun bile acırga kıl bulu. Oğulurga hajar hebe olur. Kovak abi. Oğulur taptır kılır bulu da. Çepçer onun. Ehe çer. Çer. Ce. Kobak çam olurdu, ehe çam olurdu. Çepçer. Kedderim bahalısta. Kıcık bir yerdim yine. İsire kıttın yerdim. Hacer. Bahar ondan kesme ki pulu körüyor. Kutun şepçere bu olur olurlar. Ürün ehe. Onunla bu sahal çan olur. Naha çüge. Kobak gittik hayatı bu. Kıcık bu. Мағам. Онан же күнді күрәші бітер саната бұт, әйгі өркіні ең бір ені күрілер оғат, онында күттіген бағылақтыр бағылысты. Экранғы тендігер бігі электронны почта бұс сұрылдан қан тұрар, онында әйгі бәйяғыт күттіғатын бара болықына а күтін, сол күтін толыры сұрыйын, онында түліп өңгіт нөмірін олық ұмнуман құрыергетін, а күтінер құрыбі болатшы, мен соғы айтшы бұн, ендігінен қаянды түліп өңгіт нөмірін сұрыйын. Сөп, онында маны әрге Әйге өркен өйге мен ұйтыларғытын ұйттақтына, оның өсі бәйәт қарсықтын ұйттақтына, жәйгені бүтін республика бүттіңі көрі өте, оның өсі өте мақтай өте. Оның өркен өйгітті бірге болуын, оның кім әлбәғі білер ағар, олығыр сеті хиләқ болыр. Оның өте өз қоғаны бар, дек олы бұр кейіні көрсөлілер таңағынан, оның атағарылар өйінен ең. Оның мәлгі өйдәқ болуын, жә қырғы реклама тоқты бұл кәне көрсек бік. Реклама тоқтау бұл бұт түрген үлігердек аға ғыста, оны тұн беге ауыны бұтын салғы бұт. Бүгін беге өркен өй ауыныға мен таптыр спутнигім деген сериал геройдары кәнен ролылар. Ол күрдің Владимир Хлопков, онына Ира Попова. Оны тұн қойтан қолбан бұт күрәшер бітер әтеапын бағырын кейінлер сериалғы ұбайдақ балыға ауынығылар. Оны жинна қолықтаруғар кейінлерін мен бүйкі түрәбіт ұбайдақ балыс болалар. Aha şöyle. Ehe bir gün bakalım zaten web sayı. Köpüt. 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 İki oğul iki kız. Arabı ne diye? Aha şöyle. Şey, ota kine tuğacı rıkta can bulalları. Ligine GPT kırık kalır. Bıraktım, emi urbanik. Emi urbanik diye. Şey, aha şöyle. Terapiter git, bakanlar olur. İyi bit, bülüge. Bülüge diye. Şey, çere bir gün üç yedi gibi bit, bronz metal. Ehe gibi bilingi turbunan tokot kemiğot barıta var. Şey, çere. Бұл қоя бұд, күн қанттан тақсарай. Қоту, соғыру, елін, араға. Түтіні білер болан дейін. Өппеттен кез. Маға тарғдыма дейін. Еліндтен. Еліндтен таққар. Күн еліндтен таққар. Оны қадан керері? Оны... Әндіктен бұтақ бұтты. Әндіктен бұл бұрыс оқты. Әндіктен бұл бұрыс оқты. Әліндтен жетейді. Әліндтен тақсыр. Әліндтен бұл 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 бұл
İlinden tasar. Bunu tan kiriger. Kantan yiyen açtıver. Kiriger. Kanatı. Arka eder. Arka kirer ha. Bu. Yem bırak arka kirer. Kümbet arkalata gidecek. Çep. Çene terdü seydiğe kirer. Horar gör bu manık. Çep çıkayı tiyatı ama kihine. Hangi? Bunlardan kehler. Bu kuyen kebi kehler. Asobinde bile dolgu yolur dokuna ayalan. Skisi en kehim can dolgu yolur. Otun televizörden kadar kahin. Başı. Ola, ola. Hatta bir bettere için. Öğretin adına. Çere, onun bir higi. Dört düsüydüge kire bit. Sirge tüspüt serebiyey. Okku tüspüt. Tuğuk çilleri. Olonko. Okku tüspüt. Oğa diye mutlu. Olonko. Oğahu. Çere okku tüspüt. Oloh. Okku tüspüt. Oğa. Okku tüspüt. Olonko. Okku tüspüt onguhu. Hayatın bilmeyi. Gı. Onguhu da. Sirge tüspüt serebiyey. Okku tüspüt. Onguhu. Okku tüspüt onguhu. Gı diyetler. Sebep çerek arıyor hayin. Молодец, та еще иди брони гарит. Деп. Благо. Чере. Ага, уган, нага, эрде лох кюэскутин урэйну мэн. Мэн, биттер ага, да. Беринге гэртан иттилар декелэн. Декелэн иттар, да. Бэхэс иттиг гэхэлдэ бичэ. Мыльная опера диэн кинэ ханнык жанрын аттылары. Триллер, ужас, сериал, трагикомедия. В. Сериал. Сериал. Триллеры уже одевать, мыльная опера девять тренинг. Сериал был. А тут трагикомедия, не? Ох. А, мыльная опера Боба. Боба была. А чаги хоригут? Сериал. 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 А чаги мыльная опера артистера была? Мыльная опера. Да? Опера артистера. Мыльная. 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 Чара, керек қайын, онан. Сәп түсі ғаду. Ау, жәлі ол үшігей. Жә бұ, әғарделі бін, бес үйтігі сәпкі құрыдаңыз бұрынсы мәтәлі ұлығыд. Да. Олаға, бұй таңыға қанада көзек, малай естер, әп, оныттон салғы барар бұлақ бұч. Барар. Дұй әбеті бұрынсыдан бүті өбітті. Алғы барар бұт. Алғы барар бұт. Барай Çatı belirgin ayıtlar bu tarihi üstü gördüler. Naha ol kün kanan takkara kanan kireyi yem bulbata hep. Arı dağını aha eşe ve eşe yem bulan bütü büt. Belirgin arı dağını ırakın ayıtlar bir kireyi. Çere. Kanlı kıl zigzaktı süreri. Çere kıllarga hidevi. Antilopa gnu, buyval, zebra, impala. Бұл бұйвал, зебра бұл батықтар болды. Келер, пірмойды көрелер болады, аттар құрды кем бір. Онтын импала, оның антилопа ден. Импала ден кеме? Импала ме тұл құрды. Антилопа ма егінің бұтады. Дәх, яқы үкі көмілі құйт. Бейін, бейін ден. Олы бітер үкі. Зигзакты ден бұманлық бұтты. Бұманлықты келер. Зебра болды Дәбіт дейді. Дәлі дейді. Қайыққа? Аңарда әбді. Ху, аңарда атақ бұдына, мен туға да құқырды болан тақар. Білейін бұл ана... Антилопа күді оны зебір атықтан келе алды. Ду, импалы оны. Антилопа күді. Бұдың бір, ән тұғыл қайырғын аңыз. Мен бұл ана, білі, сұйық көпкен туықтақ Отын, арийді маңықты туақтан ең бар дақыдына, қараты білі риск благородна дел еңгенер балады арийді ана. Де, ұнырам. Дай, тәхі, ері тәхі риск үйде әкені олық қор. Оты ұрманып болан риск үйде білдер оны. Тон риск үйде, дегенде. Тон не пьет шампан сүйде. Ага, сәрі. Оның қайыды жәттен, білен тұр, туғанар бұлға туғанар Тоғаны қай, Антон? Тоғаны қай. Тоғаны бітті. Оны қандық көмені кетігі дейді, терақ көмені кетігі. Терақ көмені, сүйе қоғапті. Бейін-бейін кені тоғыл батығы дейді? Бейі сұлучай бітігір ары туғата оқ болу. Туғата оқ, сүйе. Білден тұр барыты Африка еген күлдері болған. Бейі қарақтан көрбеті оқ.
Çehep, onun tirak kömeğini tuhanereller ubaydı balız. Onun ce bir ötün sütte hımnaş yomur. Yine gönden gördüğüllerin talara bud bir yere bit. Onunla hiç bir hana hakkını kıhtar. Miyakha tuğuk kıhtar. Zebrağa da. Antilopa. Antilopa gnu den. Mi kadar mi antilopa gnu den. Ato marın zebra diretin ye. O, tam manık tokuydan karı öper zebra. Zebralar onduk süreliler. Stayanın sürenenler. Kadar onduk kurdu bula açı vatta. Emiye dağını ye. Ça antilopa gnu gahtar. No, bile tuğuk takpıt. Aha, kemeli akhut. Kemeli akhut. Cep, Allah. Öydüğü, aynı Allah bile, kiyinahar bile biznesmeni anıyor ki, Allah partın ah sağın şube artık evit. Hep de German kurduk evi gün orada. No, bir hige, tohtak bitge, hep çekim öyle ak bitge. Çere antilopa gunu diyeni bir hige lıbıt, ona karıyor kayın. Hana tabuz gündü kuru aşer bit, bilgin sığırda tügenler ger, kendiler salgı barallar. Otun septe ak tügenge, kendiler atakarı nakay çügey, kömelerin bastoyga tuhanan kibisbi kolallar. Septe karıyor kayın, kömelere çakçı, kömelere bit tüsü ahayb. Зебра. Улуха хаттары зебра. Интуициягын истихтага бүккен. Зебра. Биле кайылырыңы неме телевизорга көрөнөрүңү. Оюнук жана бу деме энде бир курдук болот деди. Аха, во. Бүгүн урны эн булачын зебра кырты магиналар деди. Кырты га. Африканска. Хм. Чепчере. Зебра ен кинеттен билен туура мен аны күйүтбөт, холобур бу Kahaydır ekleterim bulakta bile bunlara hata mıdır? Hep de ondan gibi impala yine miyece emi antilopa acaba mı tebe öyle tebe de oyoyo barar. Hep de. Çep. Çere iki sidiye kiri kayın. Bihiyeğe naha çügey naha çügey köre çübüt beytin ıytıgın diyerer. Kini bollağına neye hangalas buluhuttan maya ortos kolatıgar ikki sklaskı yörener. Kini ata vitalit yıkınahtiyan. Kaskatın bahası gönderin erem. Oğulları raha şöpçere, ona tönce kini mannık ıytığılağ. Iytığı mannık diyen. İndonezi bılağın tanınır tuttakka, kanlık döydü bılağı bular igin. İkiz klas oldu yeter. Tere varianlar bu Singapur, Polşa, Avstriya, Turciya. Турция бол батах, Польша бол батах, Сингапур бол ұнғып. Енді от көх тәғым бұғылады. Күгіл, от көх, оңына маңан бары бұғылады. Ендені бұл көйімді. Индонезия. Индонезияден әме мұсылманынар Турция бол батах, Польша, Австрия, Австрия кейін қадады. Австрия мен бол, Сингапур болыңыр. Қаңыр баппын мен. Қайдақы жүйін әқтірін оңына кешіп. Ой, мен туы бұтты бұл көйдім қылады. Күгіл, маңан, Сингапур, от күйеғал. Bak kurduk hadi. Tak. Sana tabun diye bu iti aton ikiz klas ürünü açtı. Vitali Tihanov. Şu bay iti. Daha malı cesta var diye. Şu bay bu prova takıydı. Vanna valla aton ehyesi bir mi kömeli akıydı. Kiniyata bihen bihen diye. Tuhanıqqa. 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 Öçeğe bu iki varalıqtır, Polşa, Türkiye, onunla Singapur'da Avstriya xalıqtır. Çep. Çere, onun bahasıda... Öçeğen. Bihigi kıttaşıla bütehik ikkis kömelerin tuhanerelet bihen bihen gen. Kompüter bit bahasıda ikki sığa koruyu turatan kebis. Австрия. Да, вот ай. Чере, тумик Австрия халлы, вна Польша халлы. Чере? Да, ну же. Польша кене кыгыл, она маңа нәрі. Отчаны мандык болу, что ли? Маңа нәрі кыгыл болу, что ли? Болу, ага. Он та Австрия былаға? Австрия кене, қадда-қадай. Австрия.
Ой, бұл ақтары білбетті. Мен, то есть бәрімді. Австрия. Австрия кені. Тұқ текқа. Австрия Польша болуды. Сәрі? Әйге қаны кітақ тұғыды? Бейі балығана Польша декқа. Польша? Ага. Польша дегіт? Дегіт, ага. Дегіт. Сәрі Польшаны лыбыт, көрі қайын сәп түсігі әді тұғыттар. Сәрі? Allah malajes terjadi saya bercakap kerang buhen ni gitu ker bu Allah kehilah bu Polsha, Yuha kehilah bu Indonesia. Sebta, orang mana Sergei saya minit apun baran bu Indonesia belaga, orang Manaka belaga, emin aham ujuk cuyas. Razmir dernera urat lahter. Sebta, orang bu ustri itu naicu itu. Jadi bu kerjut bu Indonesia belaga, tangdar tu takah Polsha belaga tak sedian biaya ikut kelas Yunajita Vitali. Тихнат мене хаонстан иттада. Нахачу, инни курды бияғы иттадар гитин иттан иин, Виталийге молодец без сені яха. Рекламада хулу кәне, көрт сүйек бейт. Күнді күрәшір бі бүгін бәтінсі, олы бәтір сахавы телевиентігер өркен өйден біліні тұргутар ауни болтырар. Бүгін бігі бері бітігер ауни бұтығар «Мен таптыр спутнигімден» сериал геройдар кілін олар олар ол көрдік Владимир Хлопка, вонна Ира Попова. Сәп, кенлер ұбайды балыз кейіне ғары бол баққа олықтыруға рәмия. Дүниякты бігі түрәбіт Үйіс үйтігер келділер. Онына біліңі тұрғынан кенелер көмелерін бартын туғаннылар. Деп үтті. Аны білігін жәр бәяғат өйгітігер, бәяғат интуициялатығар, бәяғат айылар күтігер әріне ағат жәп әтер келді. Сәп, білімгіт? Білімміт. Сәп, оның үрін көміз мәтел орты үйтігілер бұлақтарады. Сәп жәрі. Поэт Евгений Евтушенко қанық қораққа рөбіде. Тәрі қораттыр бұт аттыра. Зима, весна, лето, осень. Я дикті, да? Бұл әкерамы түйір көстеріп. Нұйтша, бір таланнақ, бұ хүлбәйіз үйе бір білдер поэта. Евгений Евтушенко де қанлық қораққа түрі әбідей. Зима, весна, лето, осень ден қораттыр аттыра болық тақтыр, де? Зима, оны лето. Кандидаттар, ото булықтырын. Оны бұлан, из города лет один. Мен зима. Айтар зимаға қайында. Айтыркен Евтушенко. Город осень, Айтарде. Добро пожаловать весну. Зима болу. Антон, ана лето оланалы, де? Поэт Евгений Евтушенко, ханы көркі төрәбіте. Айдар лето романтическай, өлігін поэт, болын тақсы бұдыңды көтті. Әйті олық құтығыр қайдық, бәйбе атыр, ән қолы бір әжі ұбайын тұлын істәтшігін дұ, әбетер қайдағай? Антон, істәбін ұбайым? Өті әрін әғым дұ кені еқе? Конечно. Да? Өтін қолы бір Владимир ән балтығын қолы бір кені тұлын тұлын Хим бит тух пар бе, хим бит бе бе агар шебелехенге. А тоа тоа просто ви ескаја тахтар, на холубар шебелехен, хим би хајин, хебин тал. Чаманник пасари не ги хајиват. Антон, бу минеттим, онан онду булух тахтен, хим би хух пар. Хух ти. Чере? Онан зима дека. Мен кадер лето ја. Лето ја нивнда. Летаға түрі бүт Евгений Евтушенко, поэт болан тақсы бұты енді көттік. Зима деген қаддарымды қытағына қиын. Из лета, да? Город. Город лета. Қаддары лета. Да? Зима. Ну, лета ме бұлын әбі бүті. Қаддары бұл әтімен де, бұл кандидаттар зима оны лета. Оны бігі болығына ән лета дегені. Олғым ән бір преимущество ақыны. Женская интуиция. Сеп, он тенен мужская логика. Мен бұл аңын нүкте, қандар істебет тұрдық бұл, қаддағыра. Өтчаны зиманы талыққа. Евтушенко. Из города? Зима. Лето.
Ча зима дияқа. Зима бойы. Хай обайлын станы шона. Истен? Да. Отемарын лето девитинч. Девитим. Оте билегин. Илге ата девитте. А? Билегин зима девин. Тоа дете кана аннар истебит курдук бун ин дирге кадар эрене. Кыдык чакчы истебит болун. Чеп, жанан бүтэ хикта хатигит. Зима. Эпекит. Зима. Лето. Зима. Че зима дин тайгоже. Биринде бары билет пула. Россия бир ханды корат барын хеп да чере. Поэт Евгений Евтушенко ханны коракка төрәбите. Сәптер баһаста. Биге гомуд зима дидиләр. Бу кыгымыт келәре турар. Бу кыгын адынан корат бары кинер налар Анан баһаста көддерин. Дә битте бит. Молодецтер, жахама сеп кеттиги сеп те же бегенигтер Евтушенко, Кохана ахан турар. Же зима ген, то маны кырды кепсир булакка бу бастан кени төрүн хагына станция ген. Огына мен бу кеннеки корак бол бу деп. Эп те. Аны кайда зима ген бул атым деге. Бу буллагына Иркутская область бар бит. А бу Бурят титултан земе генте. Зима ем ол қалды. Деп те. Аха, анан Евтушенко паспорыгар бу Зиминский район Иркутской области город Зима ген хурда. Че молодецтер кытатын уаннеттон же төрдүс ыйтып бүтер келеп те. Да табылынагана үнүн көмүс метали ылы курдук бүтэ. Хая. Хая күз кетен кебистим бүтэ. Кытатын добаржылык урукку хойукку ахпыт кинигелер кетен игин бартын өйдөн келин оскулага берип уроктар кетин предметтер кетин чере билгин сахатылын төбилер кетин билек бит селиене ген туго аттылары бурдук часкы сылгы баттага мини хоюннары сылгы баттага селденер мини хоюннарыга селей дечебит бурдугу селейхине Olata, çaska kaldı da. Bahar kanlı göre ulu satınlık atıyor buldu. Bolun söp. Beyni koyunlarına koru bula. Seliye gil bütün bir hige. Bahar kim ne var seliye ne? Seliye ne dilleri bu. Dilleri bu da. Burduğu seliye ne diyeni var seliye ne diyen ahiller. Hılgı battağa seli. Seli. Kanına bahar seli ne kalır bu. Çaskı apasını olsa. Onunla burduk diye Ну, кайдара эмем бурдукка. Селене. Был был селене бит үнүтө чугай. Анда. Басын хат курдукта. Селене. Ата бастан эше биде тиңере тосен баһарды кеткен менде атаны ханылар дөр. Келер итик бутон дөрөбүн. Мини коюннарыны Хелейдах мен кечилер. Селей. Ол ата тос селей деген болар. Селей. Кылгы баттага хел денер. Бурдук болана хелейне. Селейне. Тоси селейне. Селейне. Часкы. Часкы ден мен кылбыра селейне. Селейне ден хада. Селейне бин толор эле. Кайда карасаң келер ди. Бурдук болана. Бурдугу селейне. А, селейне. Сел кимне кара багар селейне келди. А. Сел кана кара улустар. Ага. Мини коюннар аллары бетеди. Селейне дах ми. Селейде. Селейде. Биши селейди. Бар. Селейне. Мини коюннары эбетер бурдук болот. Мутанок. Аны та анан эпетне. Хо, эндинде. Тык, бурдук тек кача. Тек бурдук мине хай мия кайдар бурдук. Бурдук тек. Тек кен, тек хыста кутана боллу. Бурун зау пар бат. Тек, тере он бурдук. Бурдук. А, бурдук тек. Селене ген бурдуга тыла дедик. Тек беге ылыбыт, дя вана кюйте бит. Тек отар. Часки ген тыл, эя, хақылы тылды, нучалы тылды. Нучалы иди. Нучалы. Чашк. Дик, Тере көрүү концепти акырыйы. Селени ген туга аттылары. Э
Kanlık bulun sevi. Helene bin tolar. Ate oğlum ne gibi? Helene. Öyle yinda. Cevallın. Ana bunu cevap. Literatür ne tıl? Düelbe diyelik imo batak. Bahaste bir Helene çeydi kutere. Yen bulun sevi. Helene. Mi ara kurduk da? Ate onu kurdu. Çaskını Helene gibi. Bir Helene çeydi kutere. Hep. Onunca Хомойо хен күндү доготтор, наха шуе эхни күтө эсөдө эр олур опун наха багыр будым. Владимир Ира кытатынча улах эсөдө гүл ханан табын бетта чугахан. Дере. Дере эхни күтө эсөдө гүл мин таптыр спутнигим сериал дере герой дере. Биги төрө бит артисттер наха шуе хеп те Ира Попова, Ванна Владимир Хлопка улах. Улах куранак барбаттыгы. Хамы главный келеңи бүгүн бериптин наха kirgettiğit onun ce maktab ya kaçtı gül ayarlıyordu ödükte dostluğileri ona kendi kuracağız bir biriki kanal bitiyor ya bu bolat olar min takdir sul Sputnik'ı diyen serialı kötü pek görün hamı intihine işte inliger onun ce katatın ya ayarlıyordu ödükte dostluğileri bağırır maktab edenge ha çünkü kendin az pekitiyor biriki her gece pekitiyor maktan abun ona ton Бігі ікіз кітті ашылы бұдың үйері көті көрсі оғын. Жәрі, бағалсы кейдің әрі, күнді көрешілер біт, жә, өркен өй оңюға әтіннік қолы бұр сақалы әті ұйдықтар олыс ұйарқан болалар. Сөп, жәрі, бағалсы тәдір оғыларын олар дұғыт. Сөп, жәрі, бігі кітті кәлділер, Мария Степановна Кривошапкина, Қаңалас ұлығын ұлақан анынтын түріптәк, екіс нөмірдәк сказка оғы ұғыянын үрді категорияла үйті әчіде дебіттер. Сөп, аға, сөп жәрі Мария Степановна, оны әттігер олырыр Изольда Степановна дебіна, чүгі жүйен қалдында. Бүйгер әуіт балтын. Изольда Степановна Максимова, Қаңалас ұлығын ұлақан анынтын түріптәк, Покровский қораттағы сәргі түхілге, түхілгеді народ әйімдетін онына культуратын үләхей тәге біттер. Наға шүге, сәп тенін Мария, оны Изольда. Сәп. Насырыне қайдағай? Үшүге. Білемінет, аңырға? Білемін. Білейін аға, инне коридорге көрі олар дұғыт. Үшүге, білер үйгіліктергіт, генерер қаттығыт. Сорықтан білемі де. Насырыне шүге, олақ қаңғ Бігі аңыл бір ауытын білағат? Білағат. Икі көме бар? Бар. Тұханар кетін білағат? Білағат. Себден онын же үшедік әші қаратық долгүй бұты күтаған бұла ағат үштін қырғы реклама тоқты бұлға бар еққа. Ол кені же үшеге бәдің аңыл бұтын салғық. Бұдан онын же күнді көрі әші әлбейдік. Қылғас реклама тоқты бұл кені өркін өй салғық бұтанын бірге болын бігіні. Күнді күрәшілер бет, өркен өй білейіні тұрғытар аңыны көрі олар оғыт. Және бұныттың екіз күтті ашылар бет, бігеға ағасты, балысты кәлілер. Мария Степановна, онына Изольда Степановна. Бұн ене әме бігі түрі бет, обайдағы балыс күтті ұплата білейін, бұл әге әме бігі түрі бет, кіргітті көрі. Бүгін наға, оруында ана менәм күрдік қол Реклама ренінің әппік кет, білеммік кейбік кет, долғы бүкіт аста, реклама кәмігер? Аға. Аста. Сөп, жанын ауыны бұтын сағалы яғын. Бронзы медал, олы бәді чеп-чеке өйтілер. Әхе ұрдық тұқтан құттан ағаты бұ беріге кітті кәлем бұран кет? Олық, басығы басығы етіптен... Наа білбек. Наа білбек кәрі. Ағай апап бұрыс көпетті, аман баран қалық бұттен. Ағай кейсі түспік кейден баға ғана бар. Бары, ағай әріп, білер жұмы барды көрін олар олдар. Көрі олар олдар, да? Олар ағай ақай етіген, олдар түхеға дері бар арғын ағатай? Оңчаға дері. Оңчаға дері. Нучылу сұриячыта поэта Александр Сергеевич Пушкин. Өлбіс сарыбына тұғынан астуриетігір қас бұқатыр барай. Бір, үз, сәтті, отыт үз. Сәтті. Сәм бұғытырай. Сәтті.
Sette. Şey bata Maria Spanovna Sohuyar. Это вот оно. Олдет вахтан Sette. Şey, onun o düz bu tahtı değil de çoğuna. Ola tanı soruyor bitti. Ola tanı soruyor bitti. Ola bir de sar dadon indim bulan. Şey, onun bir hige ılıyaktayın sette yediler. Ölbüt sarıyor bunla, onunla sette bu katı yediler. Körüyor kayın, şey bu sıyı hadi. Maladiyaslar hep getti. Otun otu düştüyen sar saltan Tuhunun asuriyava, Murat'tan ya odiliş. Aha, taksan kereller. Şepçere, bastıgı itikidin astıgıt. Hana tabi ne yaka iki köme var. Olog saat akına iki kömeni Tuhan ağıt. İkisi itikide kire bit. Çere, öz kohanı tehebilere bitkide. Öz kohanı salgan. Kırcar diyen. Kırız. Ürdük yörü. Jol. Tüheyi. Kırcar diyen. Kırız. O da bu atıttır hep besbetler de. Tüheyi gen hep besbetler. O da kolu kırcar gen yol bollu. Hadi o da uhunluk olur o neyin gen. Ondan bu es kohanga kırcar gen kırıs. Kırıs gen. Epe biter erellak bit. Köme gün tuha makkıt. Sebçere onun Maria ona izolde kırıs gen toktatları. Aha kırcar gen Kırıs kırıyor kayın çöptü ziyadu. Çöp şügey. Sal gübara büt. Birime de barani her yakka, çöp gönüse barani yakkayın. Ayar nacionalne kinige kıhatın urku ata. Suruk, biçik, beşek, ağı. Biçik. Yere izolde tokuydur. Biçek. Biçik. Ayar nasanalı kenge kahdan urku ata. Biçik diyeyim biçik de bilin de bağlı. Ama ayar bu bittir. Hatırlağı da. Toşne de. Yere? Biçik bilin de var bittir. Atın atta ayar diyem bu bittir. Bu bittir de. Toşne de. Ağuy diyem bu bittir. Biçik. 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 Görüyor kayın çifti akarıyor. Dolgen oldun gibi. Öksan oldun gibi. Ayardar bu nene biçik genetler. Onu rebrendin yine cakay. Uları yiteleri bir avul butlara ayakallığa da onun bilgince kinler ayar dene attaklar. Elden kebi. Hep de. Unuttun ayar nasınlarına kine yakı hatı bir yeri bir sağmı çugaz doğru bulur. Onun eşit ögül tügünen tuğunan mahtana bir. Çeren. İniyen turan büt tör düzeydik kire bit. Epipi kurduk sarsın altın yaksız günü gör Saha Televiniyetin güne. Gere onda sığına ıydık. Saha Televiniyeti gör, onna araciyeti gör. Künü cılı bilgeliyatçı ata kimi. Dabıl, teris, kulan, tuskul. Tuskul. Bugün arada Toskola, Moskol. Toskol. Toskol. Toskol diye. Aha. Teristen ten Toskola. Toskola ten bile bile bit aha. Ota atıklar. Dabılı bile bit. Ayı yorağın Targatakçılar. Targatakçı bastakı teris ete. Teris dabılı. Onunla teristeğe dabılı bile bin. Ondan kulan ne bunlar kesin tuskulu bile bin ha günün cılı bir gelecek. Tuskul. Onun ne hikaye tuskul gıda tatı. Tuskul gıda. Tıllı bir çere tuskul. Sev tusi hadi. Günün cılı bir gelecek bir ata kimi.
Tuz, tuz. Haşiyede. Behege televizyonu biten, ona radyo biten sürdüğün körör istedjonu biktir. İçügey Tarasuk iç Tarasov. Tuz, tuz. Salgı behege seyitke kire bit, manna şöpke pöte takıdına ehege bronzi metali ılağıt. Zere kıdatın. Çumpu bult diyen tuga tılları. Kustahın, balıktahın, tuhaktahın, telleydehin. Kustahın kadar da çumpu var. Ba, tuhaktahın. Atın, no çalı bile tihaya ahuda endi. Bu ayın bile tellen hayi bile bitir. Instagram'da telleydehin etedilir. Тихая охота индиди тахаттар атеди чумпу болбаты болот бактан эме теллейде чумпу чумпу болгон сеп чумпу болгон атаде чумпу түлейди чалыктан бутыл басталган чумпу болгон тихая охота детилерди ну чалыч неден тахаттар Telley sanat bapon. Telley dahin. Telley dahin. Sep. Çere telley dahin diyene ıllı büt. Vanna. Çere bilin köre büt. Atın Maria en telley hangar bat yedet o balık hangar adı. Balık hangar bat kanan bar tehin tüyüs takar bu ute. Evet, on ayda bile azar. Kürete emin tuhtuğlar yiyin bu tamukağa. Tongsiyanlar yiyin Çumpu bol baba. Atı süs bol. Hoğata hılcan çumpu tuk deli de ha. Balık dağına olana. Toğa mon kağal bak ki mustan oldu. Sep. Çumpu bol bata bolu. Ote horoğa canına deli de denler. Uay deli buldu mi ne yöre yöre mi? Aymanallar hangi? Kelin bekte. Atın aydan bolu. Bul toğa bol bata ol burası da toğa bolu. Sep. Canan körüyor kayın. Deli de hangi sep tu sığadu. Çere. Молодец, Тархан. Я кадик, ну, чалый тан туруру тулбас болбут, ага. Ну, ол дагы бала кадик теллей дәһине тәдә. Муны тон холыбы отоннаһын эппәттәр, тогыр орду теллей дәһине тәдә. Тө экке мәрмә дәлдер. Это белковый. А, вот та. Че кыргыттар эге бронза медаль алдыгы. Әгәр дилән гәбин бәйбә ягатын. Уанда ше бер еме бар ду халгы, онын же бар булла дә салгытын. Ürün kömüs medali anıyor bu? Anıyor bu. Bacca yalak ayından kalem var mı? Çe, onun ürün kömüs medali sağlar. Yere, bu yıl Behege Sahabat Respublikette avtonomiyete törüttemite süsüle bari bekleyen bile bit. Maksim Kirovich Amosov, Kerginin Ata Kemi, Klara Цеткин, Раиса Цугель, Роза Люксембург, Фанни Каплан. Мана да бине яха көмө бар икки. Клара Цеткин жана адра. Ишти битим да. Клара Цеткин. Кетек кар бар да. Я кабап биши. Роза Люксембург. Кеме бүтүн тухана кадын сөйл. Кеме бүтүн тухана ка. Тебилем. Тирак кеме бүтүн тухана. Тирак кемени да. Тирах көмөнү холовур мантан биһен биһен дәлә иккини дәлә хатына тохтолган тохалават дидек. Эрекес баяттыр мин. Эрекес баяттыр ди. Чеп, анын биһиги тирах көмөнү тоханар болуп ди. Чеп, чере тирах көмөнү тоханар эллер, биһи кытайчылар бутуннан чә биһиги бере бит. Аһиги билен сыз тахатына дагыны салгы аңыу кыртахат. Ол гынан бара сибис санагат ханныкка дарый. Клара Цеткин дивим. Амин. Изольда Цеткин дир, это Мария. Роза Люксембург. Роза Люксембург. Я угадал, что бирге хим бир тохтан. Амин, я тохту в инде. Клара Цеткин. Клара Цеткин. Раиса Цугель. Цугель. О, Клара Цеткин дивим. А, бирге тохту в инде. Ача Клара Цеткин тохту в инде. Клара Цеткин. Сеп, чара Клара Цеткин дивим бирге. Ыллы бит моны тон. Сыгыда булганы. Билген сыгыда түгенне эге аңыр кахтак. А бу тохпут фиалларда. Аха бит көн огат битте. Че болдун? Жере олда бол Аллах нафын түһер бек бит. Вагыр хеп булуйже. Жере күйдү кайын. 1 2 3.
Раиса Цугел. Раиса Цугел. Клара Сеттин кимет эчон. Ага, так Клара Сеттин 8 Mart'ta ne? Bu olur oldu. Ha. Maxim Kirifçi Amosov onunla Reise İsrail'inle Tsugil olur oldu bu. Kendiler ne haşı ve Aylita, Lena, diyen kırgıta da. İşte ve üst kıyım Yana, Yana. Üst kız tahtetler hep de. Ya bu, bana ne haşı bu görüyorum bu. Eder hedinler, ne haşı der. Çöp, ottan salgı yeter bu olaka Klara Setkin'in iki epipi kurduk. 8 Mart'ta bırakın yiyin bari ondur bu. Kırgızlar bıraptarın, Cafalı bıraptarın Rosa bu. Yahtar bu olar ütüyle. Kini cüyege de Rosa Luxemburg. Filosof. Oğlanın bana ikken onunla bağlılara. Oto Fanny Kaplan diyen Vladimir Lich Lenin'i ıppıt. Hep de. Onanca işi Reise Tsugil diyen Behige Mosaf Peker gene. Behige Haka Norudun keyiydi. Çe onun tuhaftaydı bir köme kod bitti. Ji o gün ben kömeleşti bitti. Şey hani adın düherme izolda hadi komoyan halbı kodu pula halbı. Ben komoyan. Şere halgı iki seydi ki hiri kayın. Kılları te hep yere bitti tınar tınar te jere kanlık tınar tınar oğu uhuyan nağı. Oğu uhuyan te git sat ye. Berim anne tuhaftı görüyor kayın yere. Aa, Maria Степановна сказка ого ого яны иду категориялы айтты. Ровно я кайып тайты келип дебит. Чере көр юк кайын. Ханлык тынар тынак ого ого янагы. Кабан, крыса, пингвин, фламинго. Кабан кайдак та уяннамат. Вот кайда ого ого яны. Ата мен аха чере бе. Ха? Хмыттылар төрөтөндөр онна оголорун билебенек бөбөдилер ата барларын бикке. Dereden baranlar barı barı bir. Diye kırgın ne diye bu. Oğlum görür ister de. Barı bir sirge baraların bir ke menik tümen bebeği diller. O men biler benim pingvin. Pingvin bu da. Pingvin. Pingvin. Hı. Ota flamingo. Flamingo ne ola bir de. Ota da ola upruz ve de var hider bulalım. Flamingo men bolon hep Ата крыса мен кора. Крыса мен ал бакта жок. Крыса мен ал бакта крыса олор эле алар бул үйдө. Кадарым пингвин дейм. Ого уян. Да. Ого уян ата барды. Пингвин ден ого уян ата бар. Фламинго ден бар. Оо. Пингвин. Пингвин ден бар бул. О. Пингвиндер атан ого таңа магагына бар бул. Фламинго ден да. Пингвин. Пингвин ден бар. Ого. Тоо ого магагын им бута. Хотто пингвиндери кулара Жахайыр біле папалары хүмүйтін тұтар дебітті. Папалары біле қайыр. Сүмүйті баттыр. Антан мұланы жатағастылар. Атан бейхам бейхам бейтін тұтып ақа үші пингвин дебітті. Тұқта бе. Фламингіні ұлы білбәттін. Каба. Күрісілер. Күрісілер қайда. Құраны бір түмі күрісі бұғады. Күрісі бұғады арғанар бұтты. Ota kabanlar bir şey var. Parasyonu bir adı çoğaz kübeti var bulundu. Sıs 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 Çere? Bu da en hayır ağlara bas doktor yiyin dedim ben. Bu bas doktor adı ne? Ondan... Onda? Mulçik var bu da bile. Ya, ya bir an bir an ola bu. Kadir bile bana pingüvinle mulçik var diye. Bile. Bulgu. Lolo. Lolo. Pepe. Yenge anna bile cisat. Bas patata alayım bir ola. Aa, o çoğunu pingüvin evi tuhamma. Bu da pingüvin. Pingüvin. Çep pingüvin yeni ılığa kayın. Энда ола балты бар. Да. Кайбын. Эрене бин. Эрене бин. Чеп анан же пингвин дени беге ыла бут. Ванна жере белеген көрү кайын септе. Кори пингвин ду фламинго ду. Стой.
Молодецтер. Азевырлыққа. Пингвиндер детсатта ақтар ебіт. Барырлығын белерін оғылырын бартын. Арас-арас бұл туақтар осаптырыттың әпті. Оғылырын бартын мұнялылар, онына балықты баралылар. Оны ағаяқ баспытатыл көрі қалар бұл оғылыры бар. Да, оны тақтар ебіт. Саха бастыкы олимпийский чемпиона Роман Дмитриев қанны құлыс көтері өбітей. Чөрапчы, кебейі, бүлі, әчіген. Олимпийский чемпионлар бары мен білер бінін чөрапчыға түр әбіттір. Түр әбіттір да. Үз олимпийский чемпион чөрапчыдан бұл ағадыр. Онны етілі біттер, онны жүріктам біттер. Аха. Коркин атыптан... Димитрий Петрович Коркин атынан... Атынан спорт... Тоғыр жүріктан бұттыра. Аға, ол онына... Жүріктан бұттар, онына ұйылға тақсы бұттар. Кім... Оны болылағына... Бүлі болады. Бүлі де. Бүлі болбата болу. Кебейі де жүріпчі де болу дейін. Ой, мамы. Жүріп. Білмей қайдайды. Чүріпчі, чүріпчі. Дмитрий Коркин, чүріпчі. Роман Дмитриев. Бүгінгі де бастығы олимпийский чемпион болды. Роман Михайлович Дмитриев. Ханлық ұлысқа түрі өбітей. Чүріпчі, кебейі, бүлі, әжіген. Кебейі болды. Ачы чүріпчі. Тұра. Үтеген әне бұл. Чүріпчі әлі білуі жақтым бары. Білуі де? Чүріпчі әлі білуі. Білуіге білуіттен бары үріғаттар. Төртті ақтарын өтігін. Спортсмендер бары чүріпчіттен де. Үріғаттар бары білуіттен төртті ақтар дейін өтігін. Оттан Роман Дмитриев. Жо, чүріпчігі өрімет болады. Но тур үш олимпийский чемпион үш чүріпчіде тұрды. Да. Ата бөзіме. Ата бөзіме арып тұру. Жәрі, бір көмілі ақыл бітті. Бір көмілі ақыл бітті. Жәрі. Жәрі. Білі үні шүріпчі қалалы ұлдарды. Бөзіме да. Сау бағар кере айық алы. Жәрі бөзіме туғана бітті. Бөзіме туғана бітті. Әжей кейі Мария, онан жері көрі өққайын бағасы. Компьютер біт 2 сығы құруы бағасы тұрдан кәбіз. Жері әтті өк өмілісті. Чүріпчі қалды, оны әжіген қалды. Тұғыр әжіген қалды. Жәмін чүріпчі жейбін. О, чүріқтің өзірі ұлды ол. Әжіген. Чүріпчі жейбін. Әжіген Ата хөп чүріпчі дейбі. Чүріпчі болды. Чүріпчі. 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 Етейтті. Көрі өққайын сәптері. Чүріпчі. Сәптек құры көрі өққайын. Роман Дмитриев қанны құлысқа түрі өбітей. Бітті, бітті. Әжіген ұлығыттан бәстәқтен нәлікке түрі өбіт. Құтыл ұстан әйтті. Құтыл өрім біт, өрім біт. Оңтын жа чүріпчіге күлде білен тұрары жарықтанар. Оңтын ұлы спортсмен болар. Оңтын жиня кейір үшпіт, бейге емітсері әжіген болар. Шәлте кіргіттары Мария Сипановна, Изольда Сипановна, баға сәбеттақ кәлін. Әйгі нағаш өйдік әйіні күті халғыл ұрым әтәдағаны. Сүйе құрғы берен кебі әйінгі Әпкет ағын сәптері Марияға, опа, үлі арқанасқа сетігілері, сәптері Изольда
Allah o da hangi bir de ilahta gide ol kameraga şey bade hangalastır ga oruya yakal diye Allah şey bade kadınlar onu tanıdı işte de anıskı şey di bilemeden gelirin. Bugün bilis takatte. Bu stüdyonu kutta bu miyin kutta onun diye anıskı olan şey dük ok kutu olsun gelirin. Naha tuha bit anyur tuha cana vikit Allah karakter da cana vikit azar da cana vikit onun anıskı gelirin. Hepta. Sevgiler bahalısı bir ki ağaçtı balığı atarı bu onun neyin durumu bir ki Ühüs kıtaçlar bütün cere görsü yok kayın üyere kadar. Cere doğdu, bir yaka kim ne geldiler ya? Eder sas geldi bir yaka manna. Ederken de olur kiyen geldiler. Bahalısı da cere okurduk Vladislav Sidalişev. Cukuskay dağı tığ kahaysı batın üstü güne. Tığ kahaysı batın teknikumun suyuna. Вот. Вонна Надежда Кугасова. Дикускай да, ты хасватын эми техникум билге өнө да студияны өлү хөрмөттөн төрүп тах дептер. Оттон Владислав кантай төрүп тах? Амматтан төрүп тах. Амматтан төрүп тах. Наха чи. Же эги өркөнө берини көрөп чыгыт. Мен көрөм. Мен хо. Эне көрө хо да, ачан Надежда ийин Владислав Аллах күйүнөн агалды да, баран кетти хаджи. Аны көрдүк чи. Сеп чечүгей. Onu da yürek kadar şu egede ola kaç kurslar gidi? Menin kaç kurs? İkis. Ha, sebep çe şu gey. Çe onu bana alatın bile gat. Menin. Ondan başka kim bir bakın diye bitti diye anlatır ana diyeceğiz Ata menin tuha kalkan bütün YouTube. YouTube'u kadar bütün de. Ondan bu laçı on bir seyitik var. Onu partin pete dağın en kıl kömüsü mü teyre alalım. Bir hegeri pete dağının bronsanı, onu pete dağın ürün kömüsü, on bir seyitik var diye pete dağına kıl kömüsü alalım. Hep de. Onu Yürekler avtomattan diplom verirler. Çehep, salgı, anıtıran iki kömü var. Bilgi bula bihin bihin diyen, iki sıyı koruyulan bırakırlar. Ona bilgi bulana prava na şıpkı. Tirak kömü diyen. İki kör dügüt edinle fayyağlar onu. Çehep, çehep, onun sitihidere bağırabıd, onu bud sağlanna. Dere doğuttur bu olur da kanlı gıytı gıytı kohbe bütü bulu ya. Mana bu bar sere bitçere. Mana basıga itik putmanlık. Kulun tutar kendi hanlık öykeleri. Olunyu, yemeye, musustar, besiye. Mana valantan musustar keler. Kulun tutar kendi. Kulun tutar kendi hanlık öykeler. Musustar. Musustar keler de. Kulun tutar kendi hanlık öykeleri nuçalıta. Mart. Mart da onton. Muzusta bol aprilgen. Aprilgen de. Oto olunyu yen hanlığı? Fevral. Üyemi yen? May. May. Besi yen? Yun. Yun. O maladies. Çere onun oğulları olduğu apetleri ger olduğu erelle yaktır. Kihine olduğu hangardı battır dağını. Onun için körüyor kayın. Septe bitti sıyadı. Maladies de geçügey. Septe. Bu oda indiki liğitin oksuhunların yine çatıver olduğu. Setihiye yakalak kelle üyehetten olamanı kelir. Sebep. Sakalı emiyatılı tehebilere vikti dede. Atakka ketiller tanahı attan. Kençe, ütülük, bergehe, sal bulad. Kençe. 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 Hı hı. Sal bulad yen tuğuy. Sal bulad yen tuğuy. Bili, manda, manda ketiller. Ota bulat. Bulat, bulat. Maygın bağlanan diyeyim de. Çe kırıyor kayın. Kençe yine atak, atak hak edilir, tanas diyetilir. Hep de sıyı hadi. Hep kettik, çetten hep kettik. Ya atak tanaha bulur. Aha, halın naskı bulur. Sebçe onu bir de hege yitip bu. Vladimir Ilyich Lenin mavzoleye hanna bari. Сенатская площадь, Красная площадь, Дворцовая площадь, Манежная площадь. Красная площадь кабар. Красная площадь кабар. Сеп, тере, Красная площадь кабар. Вон я говорю, хайн сеп, я хорою. Сеп, молодец, старча. Иди курду до оттар. Эги, баяхтан били хиннер дигит, вон это би хомою хайн биримеви битан калла, аныгы сырыга лок койта бакка бастыкынан келагат. Үс эпиет, үс эйтиге пиет, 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 эйтиге пиет
Cesitihilere bağıra bine hiyaka. Kündü kreşler bit, ehegi örgünöy birini gördügüt, onuttan keler betin sağa mi bir hiyaki oğulur bir salgı kirsiyahtere. Biligin mantan salgı kündü kreşler bit, bol koyun, oluq atın kanalgı köhümen, bir hiyaki sakabit livintir. Biligin, onna diyen kehengi beri boluğa. Onuttan bu hiyaki kreşlerine barı oluq ilah harakatından körüğün, onuttan etkugahtından istin. Onun anıgız örgünöy birige kersiyoha yer giyibit. Etenge bolun, jollak bolun, sorgulak bolun. Eşe tögül barıgıtın, Sakabı Televiyetin künnen, eğer deli bit.